Vice President chini Sengkrak sipai rokno ano tini salmari motom rimani bagwi ani khani paiphlaiya hamjakma chibai tei soto soto khulumma norokni thani bo rio. Kok hwnkhe hai, ang khoroksa regional committee ni seleng wngwi norokni bwskango kok sanani ma bachakha, ebong kisisa songkhipto kok samani nong bwskango ani kok samani painai. Ang chaitoknai, chwng jehetu thansa, chwng thansano ma wngnai. Ebong jodi thansa Maharaja chini logi tong tongwi, Maharaja chwngno twidul tongwi, Maharajani yakno chwng romwi jodi no thangwi maya hwnkhe, chini dopharok teibo kwlwgwi tharai. Ang 70 ta year bosoni kokno bo saya, tei dopha thangtun, dopha thangsadi, ang duita regional ni kokno ang norokno jotono sao, norok kuna kuni, gram gonjo, pahari gonjore joto chini Tiprasa tongnairokno bujukdi, Maharaja phaikha, Maharajani yakno romnai, Maharaja chwngno bachirinai. Aswkta kok sawino ani songkhipto basan ang orono pairikha. Body, duita oncholni je body tongmani ang nokni thani ang bishes khe onurodh khlaio. Tipra Mothani chini Maharajni uddog bai ei Tipra Motha chwng swnamlaikha. Abo thangnai 5 tarik February o Maharajni Malanchi Nibaso Maharajni di declare rikha je o Tipra Motha chwng political ongkhornai hinwi. O declare baino chwng tabuk 14 din bai chwng motamuti onek phol man thangkha. Tabuk jora twi da, je chwng thansa, o thansa sobdono Maharajni belai, belai, belai Maharajno ma yapharo kaham. Bini o thansani kok bai chwng tabuk jora twi thansa lama twi chwng miya kaisa program thangkha. Hwnkhe tinini o program ni sobhapoti tei ani protek leaders aro oro je okra chakra jotono ang puila chobani chibai. Ang oro parao phaiwi muitu wng thangkha. 41 bosor ageni kok. Ani yar kaisa boarding o porilai phuru yar khamani tongo. Athuk twisa o Nogendro Debbarma hinwi master khaikha. Ang 1980 o bolongo thango. Tabuk 1921 hinkhai. 2021. He, 2021 hinkhai 41 bosor kakha. Baksa asa chayakho ang bolongo thangphuru. Oro o Athuk twisa o hatai kanani somoyo 120 jon sipai rok ano pokmani ta. Muitu lwngni dwrwk chobaikha. Ang phiku mihim mihim naio. Nara nangkha hinwi. Darka masani tupi twi waisa bwkhani khamthaka. Delhi o jokhon chukti wnglaikha, Delhi o Rajiv Gandhi bai chukti wngna hinwi chwngno 6 tarik August masni 6 tarik o chwngno, 1988 August masni 6 tarik o chwngno Gobindobari hoite chwngno plane bai tlangkha Delhi o. Chwng soi jon thangkha chukti khaina hinwi. Chukti khaiya koi pai a dino 12 tarik o chwng soi khai, 12 tarik August o. Khaikha 23 tarik August o, 13 tarik August o khai, 12 tarik khaimani pore 13 tarik bagwi chwngno Rajiv Gandhi nogo kok salainani bagwi appointment rikha. Chwngno je 26 ta point twi chwngbai chukti wnglaimani, o chuktino bahai khe implement khainai Rajiv Gandhi bai ekta consult nalaina hinwi chwngno Rajiv Gandhi Prime Minister nogo ringkha, thanglaikha chwng. 9:30 o Rajiv Gandhi bai kaham khe brief khaikha chini President Bijoy Kumar Rangkhal, ang khe Vice President. Kok sabaimani pore, onek kisu brief khaikha, bahai khe chwngno, bahai khe rang rinai chwngno to, 10,000 borokno wngwi rinai rehabilitation rinani kok, 50,000 khe a somoini 50,000 kom ya kintu 1988 ni rang obo. 50,000 khe chwng rehabilitation ronai, aborok bo joto salaibai paikha. Last o Bijoy da no ang kisa saka, ang bo kisa sanai Bijoy da, Prime Minister ba, ang bo kisa sana muchungo. Hini ang bono saka, Rajiv Gandhi no. Ang saka, "Sir, हमारा बरमुरा और अथरामुरा, लंगट्राई एंड सकंटाई, जिस पहाड़ी के ऊपर में हमारा ट्राइबल झूम कल्टीवेशन करता है, सर, रात भर वो लोग आग जलाकर आग का नजदीक में बैठकर रात कटाता है, लेकिन चुनाव के टाइम में हर 5 साल वोट डलाते हैं, लेकिन क्यों वो लोग का कोई किसी उद्धार नहीं होते हैं? वो लोग हमेशा ऐसे ही रहता है। वो भी चाहते हैं सर, उसको बाल बच्चा को शिक्षा दिलाने के लिए, और वो भी अच्छे घर में बैठना चाहते हैं, वो भी अच्छा खाना चाहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी घर में वो लोग में बैठना चाहते हैं, Lekin bal bachcha to kabhi tak shiksha hi nahi ho raha hai. Hini ang bono saka. Bo ani phikungo romwi Rajiv Gandhi saka, Mister Debbarma, Rajiv Gandhi jab tak jinda rahega, Tripura ko badal dalega hini saka. Naiba 1992 o election bachana hini chwng camping khai tongo. Naiba 3ta ni somoi khai Rajiv Gandhi thapla chai thangkha bo hini sao. Hwnkhe ba thapla chai thangkha hwnkhe 1992 o thwikha hwnkhe ba samno chwng thang dabi khai sini ba. Hwnkhe silai twi bo wngliya. Tripura no mukti khainani a jaga o bo wngya hwnkhe. Hwnkhe last o, tabuk last o, ang kok kwbang tei saliya, last o raja no mankha. Lok Sabha nirbachon. Raja ni thwi, rajbongso ni thwi bini thani tongo. O jinis ang sai mankha. Delhi o jokhon thangwi bo bai kok salainani thangkha, Delhi o bo ano tlang thangkha. Nehru bai bo direct kok salaikha, walai laikha bo. Ang NRC case tisai maya, ang NRC case withdraw khaiglak, ang ani pod no ang yakar rwnai, president post no. Bo ekdom challenge khai tongo, challenge khai sai tongo, ang hani borok no bachi rwnai. Jokhon a kok sawi bo je bini nijoswo ni o president aswk kotor post, thik a? Tarpor general secretary post no bo yakar mano hwnkhe, muya chanai no nainai hini. Kubui no phaiba, kubui kubui no Reang rokni, ei 32,000 Reang rokni, 22-25 bosor Reang rokni kunu bebosta kwrwi, abono bo suraha khai Delhi government bai agreement khai tabuk borokni settlement khai tongo. Jotono rang, jotono rangni bebosta, jagani bebosta khai. Bini thani thwi jinis tongo. Ha, boni bagwino bo ano sao, Ananto babu, hum kattha karega hi karega, hum thansa karega, ek din na ek din karega. Bo je 5 tarikni pore je khai kok samani ta grap nangwi thangjaka ani bwkhao. Ano Shillong tlang thangkha, Shillong ang hortam thubukha. Shillong o 50 khani jaga tongo. Aswk area kotor. Hotel tinta tongo. Thujaknai tongo. Salo bini wngya wngya pha 3 lakh mano. Salo se. Hwnkhe raja salo 3 lakh manwi de nini bikhra rokni rangno chanai. Sana mano, bo buino se hajar hajar 700 jona borok phai maliya lockdown o Shillong o. Jotono gari riwi nogo sokpai rikha. Sorkar tamo kha. Sara Bharat borshoni borok aswk Madras o, Delhi o kwchai tongmai mani cherai rokno plane bai thangwi naharkha. Plane bai naharkha. Bini thani, bini bwkhao, bini bwkhao jagwi tongo je ei muya chanai rokno je khe phano chwng thansa khai kwlangnai. Bo ano me usang o kong sao. Ananto babu, ani samung je dino thansa wng thangkha, ADC dokhol wngkha, ebong Tipraland, Greater Tipraland wng thangkha, ang yakar rwnai. Ang ani raja post se yakar rwnai. Bo tei bini jaitino se raja rinai hinwi. Atwi rok sai khna ri da, abo chwng bo khwnalai ma tong bwle raja sama kok ba. Takhuk rok, ang tei bisi saliya, ang je khe mano 5ta sogwi ya hwnkhe, ano chajak wngjaknai raja. 5ta le je khe sogwi na nangnai. Tini press club, press conference wngnai Rajbari o, usango NC songno je babe khaimani, a jaga no khainai. NC song bai, member song bai je ekhane press conference khaimani, aro no khainai tini bo. Hinkhe oro khaitani no, tini no salainai, tini chini president secretary bo chongjaknai. Hinkhe chairman bo chongjaknai. Hinkhe chini bwskango movement. Chwng je movement no thagya tei khainani bagwi tini no tarik bo khaijaknai. Aboni bisingo miya salaiman khe 3 tarik de khainai na 5 tarik de khainai. Ang horo norokno telephone ang sai rwnai. Jokhon chini dol salaiwi paiwi 5 tarik wngnai. O 5 tarik no, je dino 5 tarik o chini wngnai, obo kintu norokni thani ani request. Karon tamni khe Maharaja nainani belai important tongo, aro jaga bahai khe ang niji uansukma hwnkhe borok kusung kusung 184 jon raja khaijakni bongso bwthwi jin tongo bongni sakao, borokni thani khainai khainai do or die khai choba khlai chini o ha Tripura rokha khai tongnai saba bongni borokni leadership no bwle. Phaidi aboni bagwi o somoyo se ang sao. Ang saka bo jodi no gari kaham nwng paitokha, gari kaham paitokbai nwng showroom ni twi phaima se nwng lama bokhok rikha hwnkhe le abo samni dos, gari company ni dos se ble nini ani dos. Hwnkhe tabuk Maharaja bo aswk khe kha sangwi phaikha. Bono se chwng misil khlaikha ta, Thangwi bo leader bwla tongnai saka, aisa acha hoga, aisa jaisa hoga, omo hai aisa karega Maharaj khe bo bokhorok kobor wngwi thangsinai, tei chwng bono sonman rina rwngliya, thangkhe bo cherai bo okra kun system kwrwikha, discipline kwrwikha, gatamni Maharaja bwkha bai thangnai ble. Are, mo Tiprasa rokno ang tabuk aswk khe rang koti koti swbai khe ma borok ba ano sonman chiri bo je sate khe issue khaisa khe baphuru bwkha kiphil thangkha chini thang tei kisa belai kheno bwskango tekto phaithanai. Phaidi chwng abo hai khaiwi Maharaja no chwng bai khe sonman khai manai. Bono sonman khaimani thangkhe khulumna simi bai sonman ya ble. Nini samung tangma bai se sonman. Tabuk norok Tipra Motha khai norok thang bujono nangnai. Nong thani tamo Tipra Motha, Greater Tipraland and Tipraland. Abono baksa khe misa khlaikha. Kisu IPFT rok khe saka, Tipraland chini tola si Maharaja hapai hinwi mandai borok porjonto saka ang naikha norok nukkhna. Not that, Greater Tripura tamni hin. Aboni Maharaja tago bekhariya kho. Ang bekharinani bagwi kwrwi. Kintu probably bui Greater Nagaland, Greater Assam, Greater Mizoram hinwi hwnmani bongni hani baire tongnai borok rokno twi se bole Greater sanu. Hwnkhe abono ang ta bekha khaiya, Maharaja bekha khlai tong bo complete jokhon khai phuru se, aphuru se chwng me istihar hinwi kok wanjwi bai hiya sri. Istihar bo ma sinai bole party khai to nini manifesto nwng tamo khai develop khaina dophano agriculture policy, education policy, ha, nini social policy, joto policy rok porjonto manifesto kaisa nation kaisa party ni ma sinai. Aboni bagwi second phajiri. Chwng abo hai khe jodi naithok khe thana hwnkha kai, thasing ani swkang sai tonai. Sir, tini je Khowai amchaio je Jogo Kupra Rambabu para phaimani, aboni uddesho khe sakha de, tamoni bagwi tini oro phaikha? Oro o phaimani hinkhe, puila swkang Kok Tripura no hambai. Tei oro Rambabu kami o chwng phaiwi nuk phaikha, chini jeta udduk chwng tak nai tongmani, ha, oro bo thansa, Maharaj ni kok, o thansa no twi no chwng o kok pina phaio. Tabuk bo jara phatarok chwng bai kwrwi, borokno koboknani bagwi phaio chwng, borok bo chwng bai pal wng phaithun. Naio chwng o rajani kokno twiwi ebong raja thansano twiwi je udduk namani ebong jonogon bo sisakha. Tini aswk bolong bisingo chwng saimaya je aswk borok je rajani bwkhak somorthon tongmani hinwi. Naimani lama lama flag rok nukbukha, je o elakani borok nichoi o elakani borok sisakha. Hinkhe chwng tini naio jara tabukbo oro CPM khai tongnai ba onno kunu party khai tongnai borokno chini o Tipra Mothao ebong rajani uddugo ebong raja thansa naithani phaitun hinwi ang teisa bongno orono, oroni borok rokno kobogwi thangkha. Haiphano chwng tini sarikni bisingo chwng kwtal babe chwng lama kwtal twiwi ebong chwng choba ongkhornani bagwi chwng tini hor 6tani bisingo chwng kwtal ekta decision najaknai. Obo twino bongno bo kisa ang kisa nokbar ri kwlangkha o elakani borok. Hwnkhe sir, tei kaisa swngthai sir no, je tabuk BJP ba CPM je thwng tongnai rok, borok tongkho, borok to Tipra Motha ba plus IPFT borok to phai oro kunu jot wng phaiya kho. Hwnkhe tang nwng borokni bagwi hwnkhe nwng tabuk tamo kok kwcharna muchung je chini Tiprasa je thwngwi tongnai tei thwng kwrwng thwng tongnai eba abo hai CPM, BJP je Congress ba je kunu thwng tongnai rokni bagwi tamo rok message khainani muchung sakha de. Pahar bisingo jara tabukbo chini rajani mothano ebong rajani uddugno, thansa uddugno tabukbo borok kasuna naikha hwnkhe chaya kwlainai. Ar jara BJP khaitun, CPM khaitun, borok thwngna naiphano, kintu paharni elakani jara tabuk sikla, sikla ebong okra chakra sikkito somaj no tei kasui maya. Chwng je bongni uddug nukmani, jekhani phano wngthun, nini CPM wngthun, BJP wngthun, emne onno prochar phano khai mano, kintu chwngle rajani prochar khai tongo chwng tabukbo, ebong o thansa jat, thansa jinis, kubui, kubui jinis no chwng tabukbo prochar khai tongo. O prochar no twi no elaka o tabuk belai belai jotto jaga no saharjak twi wng tongo. Hwnkhe tei kaisa kok sir, tabuk je Tipra Motha je bwskango to ADC election phai tongkha, Tipra Motha plus IPFT, bwskango to ADC election chini Tiprasa rokni bagwi phai tongkha. Hwnkhe o phaiman jora o je tabuk thwng kwrwng thong tongnai eba je CPM phano tongkha, jodi BJP phano tong tongkha hwnkhe, borok jodi sono kwcharo kebengmung rikha hwnkhe norok borokni bagwi bwswk choba kotor thangnai bwskangni bagwi abo khe sakha de. Abo ang to, ang nije bwsanai, jonogon se uttor rwnai. Kebengmungno jonogon se uttor rwnai, sikla bodol uttor rwnai, sikkito somaj rwnai, kormochari somaj rwnai. je bongni jobabno elaka ebong hasuk gwnangwi, buphang gwnangwi, bolong gwnangwi Tipra Mothani bagwi sisai phaikha, abo joto jobab rinani bagwi prostut wng tongo. Sir, hwnkhe sir no hambai. Okay.